Na. Moin tosamen. Ik bün weer de Harm. Vandaag speel ik weer LS17 op de Südhemmern 6.0. Obwohl de 7.0 al dor is. Bliev ik bi de 6.0 eerstmal. Heff ik ja in'n letzten Deel al vertellt. Ik heff de 6.0 in Mod-Ordner in hatt, dor wull Giants, de Giants Editor nich mehr. Also irgendwat, entweder löppt, passt dor bi mi wat nich oder allgemein. Aver dat mööt wi denn ok noch rutfinnen, wat dat is. Man, du maakst dat Ding weer Krach. Dat Viech, dat is so gruselig. Dat Wark hier, dat kummt op Feld 41. 93, en beten geiht noch. En beten geiht noch. Wenn ok nich mehr allto veel. Glööv ik, förcht ik. Meen ik. Na, kumm her. Ja, de Ballen heff ik sess Anhänger vull op den Fußballplatz deponeert. Wies ik jo glieks noch even. So, he is vull. De eerste Vörsitzende, weet ik nich, wat dormit is. De is anfangen to lachen, denn to brüllen, denn is he bina braken. Un jetzt versöken de Ärzte allens, dat he weer wach warrt. Ja. So, dat is en Krachmaker, nix wie weg hier. Oh, oh. Ja, ik glööv, de ganzen Ballen, ik mutt Ballen verkopen, befürcht ik. So, dat hier is de Trecker ut miene Kindheit. Heff ik, glööv ik, ok al mal vertellt. David Braun. So, bi Feld 40 mööt wi ja quer över de Koort hier. Gegenverkehr? Nee. Oh, hier de Triller. Wenn de PKWs mi al kamen seht, denn trillern de al. So, hier. Hier geiht wieder. Ach, dat kann ik ok mal sülvst. Ik wull en Helper, jo. Dat kann ik ok sülvst. Automatisch. Nee. Ach, de Schaltung noch nich umstellt. So. Jo. Ja, bi dissen bün ik ja immer noch an Rätseln, bi dissen Meststreier. Hier is mi, is de Verbruuk, hier is mi, de is eenfach to hooch. Aver weet ik nu ja nich, of dat an de Drescher liggt, an de Meststreier liggt oder an de Koort. Aver ik glööv, dat liggt an de Streier, ne? Hier seht ji, jetzt heff ik al 99 %, ne? Un is immer noch. Wie de, ja, ik weet nich, dat geiht so nich. Hier nu is bi 98. Also, dor wett ik mit, dor kann ik jetzt, dor schaff ik de ganzen dree Feller hier. De pack ik dormit. Dat kann ja irgendwo nich ween, ne? Entweder gah ik mit dat Volumen rünner. Irgendwie. Oder ik mutt langsamer fohren. Genau, ik fohr ja jetzt mit 20, ne? Worüm mutt ik egentlich mit 20 fohren hier? Kann ja mal langsamer fohren. Hä? Rünner mit den Tempomat. Ja, so rünner ok nich. Ik fohr jetzt eenfach bloots noch 10. Bloots denn duert dat so lange, ne? Aver denn kummt doch wenigstens richtig wat op. Ja, aver dat is ja, dat düürt dat ewig. Aver is egal, he is beschäftigt. Hänsel und Gretel. Einatmen und ausatmen. Oh Mann. Da, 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 da. Ja, in de Tiet kann ik mien Abitur noch maken. Aver mal kieken, naher wedder. Bi Courseplay överlegg ik mi dat, wenn Courseplay dat. Ja. Dor bün ik in dree Delen noch nich fertig. Oh, man bruukt de gor nich inrasten laten. Man kann ok de freehändig fohren, denk ik. Geiht ok. So, backt. Nee, dor mutt ik en annern Streier, glööv ik. Ik mutt en annern Streier kopen. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, kiekt jo eenfach den nächsten Deel an. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.